Daerah lalu. Ngerai nih. Taruhkan. Ini ada pemasukan. Coba iraga megaé itu secara profesional, Pak Tukang. Contohnya cara di Cina dong. Ané iraga ngranang pegaéné bagus tuh karena sepat. Ya pantes di Cina tuh dua-dua gedé ke megarapan karena apa? Karena sepatnya tuh berupa laser gitu, cepet kenceng. Kadang ke yang 20 kilo, dia nili dina laser itu jok kenceng, yang ngon sepatnya tuh selimputan. Pokoknya iraga jeg ruwet megaé gitu, Pak Tukang. Coba sekerasané gitu iraga, Pak Tukang gelah sepat laser itu. Wih, yén kéto bagus berarti pemasukan itu tuh. Aget masih tuh. Inilah buktiné, adané pengayah itu profesional. Jani sing itu nih, kadang Gedut uang pemasukan, carané nganggon kayak gitu jani, Dut. Pang melah masih bahan mesen nih gitu. Adi belok ini, Pak Tukang, Pak Tukang. Cang tuh bé, karena profesional, karena banyak pengalaman. Lén-lén bosé beda bos, beda gaji, cara munyi puan tuh, Pak Tukang. Bé, amen masang laser tuh modelnya tempelang nih, kadang di nyanyui tempelang tek ketang tuh. Nyanan ieu setel bé, kuda modelnya bang sentiané 15 senti, 1 senti. Ditu atur, nyanan jok beneng ini seret, nyai lagi nerapin tinggal bé, jain batu, jain batu. Deden kenain laser itu, itu masang. Oh, ada aluh gitu tuh. Dan tawang aluh pidan pembeli. Nah, jani lén juga nih satu. Oke, ini nih, Dut. Jani yén seumpama ngelah laser itu, aku tuh bani ngajih busi gitu. Pang beneh ban meli laser itu. Dan seumpama patuh gajahnya ajak sepat mesambung, ajak laser ini kan rugi tuh, Dut. Takonang lu jak busi. Untuk masalah gaji itu jelas lebih mahal, Pak Tukang. Karena apa? Karena dari segi raga perlengkapan tukang tuh sudah terlihat iraga tuh profesional. Otomatis yén bos mentas sing selimputan gitu. Di samping tuh kini bin, Pak Tukang. Ya jadi ngon laser itu iraga otomatis terapan itu cek pasti bagus, hasil maksimal. Oh, beda aja ngon sepat. Yén mana ngon sepat tuh, Bu, selegen kayu. Kan bisa berubah tuh. Nih, otomatis pengeluaran bus itu ukang melester ngangon liu. Ya bedik karena udah beneng jadi kene cret gitu. Cret gitu. Itu otomatis gaji lebih besar. Lebihan ke ngon sepat tali gitu ya. Yén gaji lebih gedé karena ngangon laser itu, bani meli itu. Jadi kini ben jadi, Pak Tukang kan sudah alat itu setiap jenis apa memang harus alat laser apa cara merorot yang ke kapal kan ada gas tadi apa adanya merorot itu apa-apanya apa kengken. Aluh itu dari pempen dikantongi. Aduh, segitu. Itulah kemajuan teknologi. Soalnya gini, Pak Tukang, bukan untuk masalah gaji, tapi cara untuk kerja tuh lebih maksimal gitu. Lebih simpel kan gitu. Lebih simpel. Lebih cepat. Karena apa simpel? Karena laser itu tinggal nempelang dén, tujuan ke arah modelnya nengka ditu iraga. Seret, kalau nembok beneng betul. Pendukung, nah itu. Tahu modelnya. Plafon itulah. Beneng tuh pasang plafon. Pokoknya sepatnya tuh jak serbaguna gitu. Bagus emang itu. Nah, jadi lén deh nih, Pak Tukang sing ngerti. Masalah harga alat ini kita mau malu laser ini mana aja gitu gitu lagi malu. Masalah harga otomatis nah malan ke sepat kali ini. Kenapa? Karena sepat itu jarang memakai tukang-tukang yang ada di Bali gitu. Jarang tuh ngon orang-orang profesionalnya ngon tuh. Ada di luar, nah seperti Jepang, Singapura harus ngon laser ini kan. Oh, Amerika tuh kan semua pakai laser kayak gitu gitu. Jadi ya untuk masalah harga, nah sing mahal gati lah tak di satu delapan lah. Nah, udah dong, Mang, satu delapan. Oh, 1.800.000. Ini tuh gaji oke nih, bulan juga gitu, Mang. Aduh, ada man. Harga sepat dua kali kadang batas 7.000 gitu, nak sepat lagi 2.000 sepat tali. Baik, Pak Tukang, jangan bisa tengejut-tengejut gitu. Yang Pak Tukang tuh ngelah laser itu demi kemajuan Pak Tukang itu sendiri loh. Itu. Jadi yang Pak Tukang ngon laser itu otomatis tukang-tukang lénan tuh punya metakon jak Pak Tukang loh. Oh, yang ada ngabang gula, ada ngabang kopi ke Pak Tukang metakon tuh, ada ngabang jaja. Karena sing lalatin tuh gitu. Nah, ini seumpama ngarap gegayaan cenik-cenik bemalu orang, seperti ngai kandang kucit, ngai gelogor sampi, itu harus ngaon laser itu, Sedangkan gaji sing sesuai. Kéngkén to nyanan carané to? Tuh, Pak Tukang kan dibelok kéto lah pikiran. Asal mengarap kucit, kandang sampi, kayak gelogor. Jadi harga tukang itu naikkan 25% gitu. Mulai harga di 120, angkat 180 to. Pang menék to. Baténé ané bé 60 to, kan dadi anggon meli baas to. Kali to tahunan to, Pak Tukang. Berapa keuntungan kita? Karena iraga ngelah lésrén to, otomatis tukang-tukang lénan to udu. Sing lah, ya modelnya ada ngalih. Karena uling lésré bé canggih tinggal ini. Otomatis niat anaké nundén megaé itu lebih banyak gitu. Oh, yén kéto melah to, pemasukan bagus. Jani yén nak ngaé kandang kucit, kadang-kadang sedia semén kuangan anak. Endut bisa ngono. Kéngkénang menékang target. Nah, mun ke bank, Pak Tukang, sisané ngidih to, kéngkénang anak ngidih. Nyanan pasti nyan yo gara-gara harga, udu payu ngelah laser, awan genem entuk kelanjutané. Itu maksudnya to, sing ada ngalih nyan. Terlalu mahal ongkosnya. Babaé kétoné kan, kéngkénang nyawab to. Oh, ini nih, Dut. Seumpama sing ada ngalih nih kéto, udu tukangé kéto malu. Anggon gena nih, sepatin nih, dadi anggon nyepatin apa? Anak karena udu to apa to sepatin? Nyentel, di punapi jang bo, ya dija menjang to. Yén pisi harga sepatin 18 to beliang baas, mimi. Jog keturunan asané nyidang amah. Itu to. Ada belok kéné, Pak Tukang nih. Bedan ba sing udu iraga karena harga mahal, otomatis sepatiné tanyang di online, bet. Pasti megarang meli. Karena sepatiné cuma Pak Tukang deh ngelah. Di seluruh Bali cuma Pak Tukang, otomatis teman-teman Pak Jero pentukangan ini otomatis dot lah sepatin to kéto. Dia nantep dia kéto. Oh, kéto. Nah, menurut waktu ini memang sebagai Pak nyambuk kan sepatin. Tenang, Dén. Iraga dadi, iraga di dunia pertukangan to nak memang harus ngopi, pang maan inspirasi kéto. Oh, adi kéné kopiné, Dut. Adi putih to. Tapi sing magula jani putih kéngkéné. Oh, Pak Jero. Kadén ba uling tuni ba kedua kaliné ya kéné kopiné. Ba bosé sing teka-teka ngabang kopi jak gula, kangguang ba kopi. Ya, kopi putih deh. Ya. Satuan 18, sepat 18. Oké, nikmatin dén, Pak Tukang. Oh, kéto to. Anggap deh nih kopi jak gula nih. Nah, kanggo dia kanggo, makin jenang.